berduanya nih. Halo, cek ya. Halo, halo. Iya. Lagi bikin apa tuh, Ken? Ini lagi proses bikin foto video lagi cepat jembatan Rumpiang. Oh. Itu setiap lewat harus diambil ya? Iya, kita passing jembatan Rumpiang kita laporan video untuk tongkang menolak. Wajib lapor ya. Setiap selesai ngolong Rumpiang. Oke, ini tadi nggak kena ya? Nggak kena itu. Itu coba gunungnya juga bagus. Ya. Saya laporan ke Papa Charlie. Ada di grup WA. Ada grup WA ya. Grup WA tongkang 15.000. Ya. Jadi kalau dia menyentuh, bikin apa bisa berita acara ya? Kita bikin acara Tanda tangan, email.